Ibu antu bendete kabisa kabisa bakubenia. Ukethira muntu ekwira hu, ang'ani umbitagwa, andutaa bantu ana. Riu mwamba kabisa kwa kawaida, kwa kawaida barabarani tu mwamba. Eh? Just a thief. Ii, muntu kinya utawitu muntu mwira, umwira, urie muciari kaina mwira, muntu nkamwithira kutimwona, huwezi mpata. Lakini ukaanga ukiraga antu, "Iya, ngambitagwa, iya, ndutaa ku." See, just a con man. Yes. So, tharakira na muntu very sober, muntu mature, muntu wina ukuru bwa kiongo, muntu ukwelewa thina cia antu. Yes. No kwendekana muyumbe. Okay. Nontu thirikari ya national, bedroom ya thirikari ya national ni constituency. Noe mamaga, thirikari ya national. Noyo ina structure cionthe cia nthiguru. Okay. Iko sawa? Okay. So mheshimiwa, kwina muntu kumbira, barabara cietu ni ciithiritwe ithuki muno rutere rwa Tharaka, tutiona kinya njara, barabara ya Mwaram. Na batu tukwenda kumenya mheshimiwa, just in case tukamunengera giti ki, akethirwa agitutethia atia? Mbere mono barabara cietu, this is true, barabara ni nthuku mono, lakini thaino twina mbati, twina Alex. Riria turataukirwa ni umwe wa endwa betu, ni tujuragwa ni kithiki, kuringika kunene, amwe na nkoji cia nkoro gwitikira wendi bwa Mwathani Murungu. Amwe na bo ni twambairia kwibanga kubatea aria muthia na rugendo ruu rwambairia aja Cool Breeze Funeral Home. Iji nio Mwogi Njeru Buru Meru, iria iri mwikano jwa barabara Kirachene, kilomita 3 aki kuuma Meru National Polytechnic, barabarene ya kwerekera Nanyuki. Cool Breeze Funeral Home ni twejanaga utungata ta buu, gwika miri na kugita postmortem, na marei jetu ni ja kuguna mukuju waku. Turi na guntu gukunene na kutheru gwa gwika miri, ngari cia gukamata miri na kinya mathanduku. Ni tuborairia na kuumiria baria bataukiri ni endwa bao na njira ya kubariria mbere ya tutirothora na kirombero gietu. Turi na parking ya kung'ana, restaurant na minimart, aria ateja betu baurukaga beterete gutungatirwa. Kumenya mantu nkuruki, turiungire obichine cietu Kirachene Meru, kana turingire thimu gukurukira namba iji, 0798 715 653. Obichi cietu iruguragwa mathaa 24. Cool Breeze Funeral Home, for services you can trust. Yes, sir. Odi, odi, odi. Antu betu Meru County, Tharaka Nithi County, Isiolo County, na kinya Embu County, ntura iria cionthe ciithiurukiritie. Ituri bionthe bia nthi biria biumaga ruo, nkuja na nteto ciri na murio ta matanta ja macono ja giempe kia uki. Atia, gwe ukwenda kwithira wina mantu ukwenda kumenyithia antu? Nukwenda truck kana ngari ya road show? Aja nio turi. Nini wewe, ariria ntura, ndongo na ndongo, antu bakuigue warie ta nkungi maugene atiri, gwe ukwenda kugiria cukuru yaku, gwe ukwenda kuthithia road show, kana kiatho kiria kionthe ukwenda, gikwenda sauti inene, ni atiri, aja turi na ngari ya road show, iria tugukunenkera na maguri jaria ja kuguna muhuko jwaku. Na kinya wenda tukwejania amwe na muugi kana na MC. Sound iria iri aja ni iria itionekete kairi kuuma nthiguru irombwa. Kuuma igita ria baroti kuja igita ria banu mwanka gucoka kwa Jesu. Rungu rwa iria, iguru ria matu na kinya manga nyoni na nthi njumo gutoneka ingi ta iji. Thimu namba 0725 170 744, withirwa ugicigwa.